Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Wal khubsu, dan bernamo khubsu tu, fil lughati, pado lughah khubsu ni, makno tu, wal khubsu. Neh. Ha, bi kulli minal hadasi wal khubsi ni. Yo kato dulu ke. Wal miyahu, bermulo air. Allazi yajuzu tathiru biha, yang haruslah oleh bersuci dengan dia. Ai bi kulli minha, dengan tiap-tiap daripadanya, daripada allati. Boleh mau suci anil hadasi, daripada hadah, wal khubsi, daripada najis. Masalah hadah tu, ha, wal hadasu yo sebut dah, wal hadasu fil lughah. Pah ni nok menjarakan pada juzuk yang kedua, wal khubsi dah. Makno air-air yang harus boleh bersuci dengan dia, bersuci daripada hadah, lepas dah boleh suci daripada khubuh. Ha, apo namo khubuh-khubuh ni? Wal khubsu, dan bernamo khubuh ni gapo? Yo kato wal khubsu, dan bernamo khubus ni, fil lughati, pada lughah, ma yustaqzaru, ialah barang yang dibile kejikan akan dia, akan ma. Samo ado kito ado, samo ado suci ataupun najis. Ha, ore panggil bendo khubsu belako tu. Kito ado suci gapo, seperti mano hingoh. Ha, hingoh ga. Ha, tu panggil bendo suci, tapi bendo yang dikejikan akan dia. Jadi ya, hok najis tu. Ha, seperti mano hok najis tu, air kecing ga, gapo ga. Ha, mako ore bendo tu dio ore panggil bendo najis, lagi pulo bilo bendo dikejikan akan dia. Kito ado mustaqzarun, air mani. Air mani bendo yang dikejikan akan dia. Ha, tapi panggil bendo suci, ore panggil khubsu belako tu. Khubsu makno ma yustaqzaru. Ha, bendo yang dibile kejikan akan dia semata-mata. Samo ada menegohkan akan soh semaye, ha, seperti mano bendo suci, seperti hingoh. Ha, ataupun bendo tu, ore panggil, ha, menegohkan akan soh semaye, seperti mano najis-najis, ya. Wa fi syar'i, dan pada syarak atau pada fil lughati. Wal khubsu fi syar'i, dan bernamo khubuh pada syarak ni, mustaqzarun, makno bendo yang dibile cemar akan dia. Ada bendo yang dibile kejikan akan dia. Yamna'u min sihhati sholati, yang menegohlah ia mustaqzar daripada soh semaye. Menegoh saat ni, haitsu la murakhkhisa, sekira-kira tiada perkara yang merukhsah, memperharus. Kalau ada perkara yang berharus, ha, tak apa juga, soh. Ha, tu dia. Ha, dah. Murakhkhis ni kito ada yang serupa najis dimaafkan akan dia. Manakala umum bala, dimaafkan akan dia. Makna tu walaupun najis sekalipun, nah, asal dia menegohkan akan semaye. Tapi ya adapun rakhis, umum balwa, maka walaupun dengan najis pun panggil sah. Wala farqa fihi bainal mukhaffafi, dan tiada jenis farak, fihi, padanya, pada mustaqzar, pada benda yang dikeji ni, yang menegohkan soh semaye ni, bainal mukhaffafi, di antara najis mukhaffafah, ore panggil khubsu juga. Kerana dia tu benda yang diluati, yang bile cemar, yang bile keji, lagi pula menegohkan akan soh semaye. Kabauli sabiyyin. Jadi ya, seperti mana kecing kanak-kanak laki-laki, lam yat'am ghaira labanin, yang tiada makan lah ia sabi akan lain daripada susu. Ha, najis mukhaffafah lah. Wal mutawassiti, atau pada mukhaffafi. Dan di antara Najih mukhaffafah deh. Najih mutawassitah belah mano? Kabauli ghairihi, seperti mano kecing lainnyo lain pado sobi. Sapo tu ghairihi? Min ghairi nahwil kalbi, daripado kecing sakni tu. Ha, kecing lainnyo. Sapo tu kecing lainnyo? Min ghairi nahwil kalbi. Ha, daripado lain, kecing lainnyo tu. Nah, daripado lain daripado seupamo anjing lah. Kecing hok lain, kalu hok anjing tu, ore panggil mughallazah pulo. Ha, lain pado budok, lain pado anjing dan seupamo. Kecing-kecing ore, kecing binate lain pado tu lah. Lain pado kanok-kanok dan lain pado anjing babi tu. Ha, tu panggil mutawassitah. Ha, daripado lain seupamo anjing tu, ha, seupamo kalbi anjing tu, ore panggil babi. Dan wa ma tawallada minhuma. Wal mughallazi, dan atah pado mukhaffafi, yakni bainal mughallazi, di antaro najih mughallazah. Belah mano? Kabauli nahwi kalbi, dan kecing seupamo anjing. Ha, mako ni ore panggil menegohkan aka semaye, panggil qubuh belako tu. Wa innama ta'ayyanal ma'u fi raf'il hadasi, dan sesungguh tertetulah oleh air, tertetu makno tu, tetu air, lego lain tu nok mile tak buleh. Ha, hanyo เฉพาะ tetukan aka air. Ta'ayyanal ma'u fi raf'il hadasi, menetulah oleh air pado mengakak hadah. Sebab apo? Liqaulihi ta'ala, kerano firman Allah Ta'ala, "Falam tajidu ma'an fatayammamu." Maka tiada dapatlah oleh sekalian kamu ma'an aka air. Maka tiada dapatlah oleh kamu aka air. Bilo tak dapat air, fatayammamu, maka tayamumlah oleh kamu. Makno tak ado sesuatu yang lain. Kalu tak ado air, tayamumlah doh. Kalu tak ado air, pah tu bendo lain lah, bendo cair lain. Tak leh, tak leh, tak leh. Maka gi pado tayamum. Neh, hok ni dio kato fi suratin Nisa, ayat 42. Wal amru, dan bermbo amar ni, fatayammamu tah, lil wujub, wajib. Dio tak ado air, wajib keno bertayamum. Nok guno go lain tak buleh. Walau rafa'a ghairul ma'i lama wajabat tayammumu. Maka jikalau buleh rafa'al ghairul ma', buleh akak oleh lain daripado air. Ha, kalu kito ado, kalu tak ado air, go lain buleh mengganti, buleh mengakak jugo hadah-hadah tu. Lama wajabat tayammumu, nescaya tiado wajiblah oleh bertayamum. Tu tak kato fatayammamu lah. Ha, ambik go lain lah. Ha, gitu. Ambik go lain lah sebagai gantikan aka air, ha, untuk berwuduk tu. Ha, bilo tu, lama wajabat tayammumu inda faqdihi, di sisi lupuknyo, lupukkan aka air. Wa naqala Ibnu Munzir wa ghairuhu, dan menakallah oleh Ibnu Munzir dan lainnyo daripado Ibnu Munzir, al ijma'a, akan ijma', ala ishtiratihi fil hadasi wa izalatil khubsi. Di atah, nah, menakal akan ijma' di atah mensyaratnyo al-ma'. Syaratnyo al-ma' air tu, itlaq, air mutlak lah. Fil hadasi, yakni fi raf'il hadasi. Ha, pado mengakakkan akan hadah, wa izalatil khubsi, dan pado menghilangkan akan najih. Ha, tu dio. Ijma', ha, di atah mensyaratnyo. Makno syarat nok mengakak tu keno air. Kalu lain pado air tak soh. Kerano syarat. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fi khabari sahihain. Sebab apo dio katokan ijma'? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fi khabari sahihain. Hina bala a'rabiyyu fil masjidi. Pado ketiko kecinglah oleh A'rabi di dale masjid, Masjid Nabawi lah. Ha, Nabi kato, "Subbu alaihi zabuban min ma'in." Hendak mutuanglah oleh sekamu alaihi, di atahnyo, di atah baulil a'rabi, di atah kecing A'rabi, zabuban, akan timbo, akan setimbo. Nah, minal ma', min ma'in, daripado air. Wa zabub, zabub pado zabuban tu. Bermbo zabub ni, ad-dalwu, keno pado timbo. Al-mumtali'atu ma'an, yang memenuhilah ia timbo tu, ma'an, akan air. Nah, penuh air tu, cuo di atah tu. Nah, wal amru lil wujub. Dan bermulo amar, amar pado hadis ni. Amar pado hadis, iaitulah subbu alaihi. Cuwoh air. Ha, tu dio. Makno tu cuwoh air, tok leh cuwoh hok lain daripado air. Basoh denge air, tok leh basoh lain daripado air kecing tu. Wal amru lil wujub, dan beramar, yakni fil hadis, lil wujub, dihatakan bagi wajib. Kama marra wal amru ni, yo rujuk mano? Wa zalika kaunul amri fil hadis lil wujub ni. Wa zalika ay kaunul amri fil hadisi lil wujub ni. Keadae amar pado hadis tu lil wujub, wajib. Ore panggil basuh tuwe di atah kecing tu denge air tu. Ha, makno tu wajib denge hok ni. Hok lain tok leh lah. Kama marra, seperti mano barang yang telah lalu lah iyo. Falau kafa ghairuhu fardut taqdim. Mako jikalau mado lah oleh lainnyo, lain pado al-ma. Memado sakni ai fi izalatil khubsi, pado menghilekan akan khubuth, akan najih tu. Tu dio. Lamma wajaba, kalu bendo lain jugo, mado jugo. Supo denge air jugo, bendo cahaye lain ke. Lamma wajaba ghuslul bauli bihi. Nescayo tiado wajib lah oleh basuh kecing, bihi, denge dio, denge al-ma. Ha, ni dok ni, wajib basuh denge air. Kalu go lain, mado jugo, hok ni pun tak apo, hok ni pun tak apo. Ha, balah tu eh. Ha, supo kito ado, nah, ore ni. Dale, nah, satu ore kito ado deh. Pah kito wajib. Panggil yo tu, mai wak kereto. Ha, makno tok mado denge ore lain misalnyo deh. Ha, kerano ore lain tok pandai. Tok mado. Tak apolah awak misal ko mano-mano wi dah napok. Lamma wajaba ghuslul bauli bihi wala yuqasu bihi ghairuhu, dan tiada boleh dikiaskan dengan dia, dengan al-ma, akan lainnyo lain pada al-ma tak boleh. Kito nok bek lain kias, oh, hok ni kias aulawi. Hok ni kias, ha, tak leh yo ado. Tak leh kias. Tak ado bendo lain yang seupamo. Nok jadi kias, jadi seimbang dengan air tu tak ado. Sebab dio tak leh kias. Nah, fala yuqasu bihi bil ma'i ghairuhu. Li'anna tuhra bihi, kerana bahasa bertuhur, bihi, dengan dia, dengan al-ma ni. Kita menyuci hadas, kita menyucikan akan najis dengan air tu. Indal imami, di sisi imam, yang Imam Haramain. Ia kata, ya, ta'abbudiyun, ialah perkara yang dibangsa kepada ta'abbudi. Ta'abbudi ni, dia kata, ta'abbudi makna turut hukum daripada Allah Ta'ala semata-mata. Ha, orang panggil bukan guna-guna ta'kil. Ta'abbudi ni. Bukan benda-benda ta'akuli dah. Ha, gitu. Bukan ta'akuli dah. Hanya apa panggil ta'abbudi. Ta'abbudi Tuhan suruh lah anu, turut lah tu. Lepas tu walah anu lah tahu. Ha, gitu. Ta'abbudi. Ikut Tuhan semata-mata, ikut perintah semata-mata. Wa inda ghairihi, atau pada indal imam. Yakni li'anna tuhra bihi, kerana bahasa bertuhur dengan dia, dengan al-ma tadi. Inda ghairihi, di sisi lainnyo, lain daripada al-imam saat itu. Orang panggil ma'qulul makna, orang panggil ta'akuli. Orang panggil diretikan akan makna. Diretikan akan hikmah. Al-makna yakni al-hikmati. Ma'qulul makna yakni dipehekan. Boleh dipehekan akan makna arti, makna arti, makna hikmah dia. Sebab apa hikmah? Apa hikmah suruh kita menyucikan dengan air? Oh, gini ada dah. Apa ma'qulul makna? Lima fihi, kerana barang. Fihi, yang sabit lah ia barang, fihi, padanya, pada al-ma ni. Gapo hikmah tu? Minar riqqati, daripada riqqah. Daripada riqqah. Daripada riqqah ni makna daripada halus. Yakni jirim air itu laik molek. Ha, gitu. Makna laik dia lemek, laik molek. Dia. Wal latafati, dan lembut dia. Ha, dia diri dia tu. Lembut dan laik. Ha, laik dan lembut. Allati la yujadu fi ghairihi. Bila kita basuh dengan dia, ia tubik. Kalau basuh dengan lain, ia tak tubik. Basuh dengan air tu pakai jirim dia tu. Ha, boleh menghilangkan akan najis dan boleh menghilangkan akan hadas. Kerana jirim dia tu tak serupa dengan jirim benda lain. Lima fihi bai minar riqqati wal latafati allati la yujadu fi ghairihi. Yang tiada didapat akan dia, akan allati, akan riqqah wal latafah tu. Fi ghairihi, pada lainnyo, Pada lain daripada al-ma. Sebab tu pun benda lain dia tak serupa dengan air. Air ada satu benda, iaitu riqqah wal latafah. Ha. Lepas tu benda lain dia tak serupa dengan air. Dia tak ada riqqah, dia tak ada lataifi, dia tak ada lembut sehingga boleh. Itulah serupa air tu, lolek, lolek, lolek ke dia deh. Dia tak serupa dengan benda lain. Lagi pula kalau kita bak menyuci dengan air tu, jadi tubik. Ha, go lain tu. Ya, dia tak serupa lah, kira gitu sudah. Jadi ma'qulul makna sebab apa? Lima fihi minar riqqati wal latafati allati la yujadu fi ghairihi. Tanbihun. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.